riding sore kali ini masih ditemani si Cibi dengan dipasangi knalpot WRX Trioval K2 guys. Nih penampakannya kayak gini nih. Wah, ini maaf ya seal tip bekas knalpot Tritec Racing Evolution Katana Racing. Ini penampakan dari knalpot Trioval K2, panjangnya sekitar 28 apa 25 cm, kurang tahu dah. Soalnya baru datang langsung dicoba. Nah, ini guys penampakannya tuh di motor New CB 150R. Ya guys, like new, mantap. Ya, inilah motor kesayangan saya, dirawat, dijaga, disayang sepanjang masa. Mantap. Ini mungkin agak terlalu malam ya, karena pulang kerja baru bisa gas. Ya guys, kita dengerin sedikit suaranya saja ya, soalnya udah sore jadi nggak enak ya. Nah, ini posisi idle ya guys, posisi idle seperti ini. Mantap kan ya, mantap. Dentuman bassnya tuh kerasa banget guys. Duh. Ya guys, dah cukup sekian ya. Cukup sekian suaranya. Nanti lain waktu kita review teriakan dari knalpot WRX Trioval K2 ini guys. Nanti kelanjutannya kita sambung the next reading lagi ya guys. Sore ini kita reading lagi bersama Cibi motor kesayangan sepanjang masa ya, cari spot buat reading, tahu kemana ini ya, sambil mau review teriakan manja dari knalpot WRX Trioval tipe K2 ya guys ya. Panjangnya sekitar 28 cm ya. Untuk karakter suara bisa didengar guys, ngebass adem ya, jadi gak terlalu gahar, masih bersahabat di telinga. Untuk yang nggak suka geber-geber, yang nggak suka gahar, bisa ini recommended banget knalpotnya, soalnya masih termasuk kalem ya. Kalem, ngebas, adem itunya. Kemarin sempat ngetes power dari motor si Cibi ini, CB 150 dengan knalpot Trioval K2 ini bisa mencapai speed ya, alhamdulillah lumayan tinggi speednya. Tarikannya juga enak, tarikan bawahnya, tarikan bawah, tengah, atas ngisi semua kalau pakai knalpot ini menurut saya. Jadi recommended lah buat yang suka suara knalpot yang ngebass bulet, nggak terlalu gahar, nih recommended guys. Powernya guys tuh.
sombong amat. Ya, mesin dari si CB ini masih standar ya bosku, tapi suara dari knalpot 2RSK2 ini udah mantep, budet di telinga, bersahabat enggak. Oh, rame ternyata bosku. Lumayan ya, ada getaran-getaran asmara. Ya, karena jalan ini sering dilewati truk-truk besar ya guys. Oh, truknya aja besar-besar, termasuk jalan utama ini dari arah Purwakarta menuju Karawang lewat jalur Curug Kosambi. Ya, jalannya indah guys. Nani? Mantap ya guys, mantap jiwa pokoknya. Tarikan bawahnya tuh narik ngisi ya. Untuk angkatan tuh cepet. Omae wa mou shindeiru. Wow, kencang bener guys itu guys. Mari kita ikuti guys seperti biasa, oke? Lumayan jalannya guys, berani kencang jalannya, tidak mendukung ya. Kalau untuk motor knalpot ini mantap guys, suaranya ngebas, bulat, adem pokoknya lah. Untuk tenaga di mesin juga RPM bawah, tengah, atas isi semua pokoknya. Jadi untuk narik tuh enak, lumayan. Untuk di RPM tengah, untuk standby juga enak.
nggak terlalu pengen nambah lagi. Untuk RPM atas masih nambah. Di RPM atas tuh tambah enak tenaganya guys, mantap pokoknya. Sekian ya bosku semua, sedikit review dari knalpot WRX 3 Oval K2. Tetap dukung channel Tak Isone Ngevlog dengan selalu beri like, komen, dan subscribe, oke? Buset, tuh motorannya keren guys tuh. Valentino Rossi versi Indonesia. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Salam Tak Isone. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and say, love you every minute, every second, love you everywhere in